Bendiciones para todos. Hoy con la ayuda del Señor quiero responder una inquietud que muchos quizás se han hecho a través de su vida, y es: ¿por qué Dios permite que exista el mal? ¿Por qué Dios permite que exista el reino de las tinieblas, Satanás, y elimina todo esto? Ya nosotros estamos tranquilos, libres de hacer lo malo, y ese reino influir en nuestra vida de forma negativa. Pues bien, yo le voy a responder primeramente que al principio de todo Dios tuvo tres opciones: o yo no hago nada y me quedo solo en el universo. Esa es una opción. La segunda opción sería: voy a hacer robots que hagan todo lo que yo le diga, y ellos, cuando yo le diga sube, suben, y cuando le digo siéntense, se van a sentar. Tercera opción: voy a crear seres humanos y voy a crear ángeles que van a tener una elección de seguirme o no seguirme, de obedecerme o desobedecerme. Entonces Dios escogió la opción número 3. Voy a hacer creaciones que escojan ellos de servirme o no servirme. Y vamos a ver, a la luz de las Escrituras, en Proverbios 17, versos 3, que dice: el crisol para la plata y la hornaza para el oro. Jehová prueba los corazones. El crisol es el envase, es el recipiente donde se introduce la plata para hacer entrada al horno, para botar toda impureza y quede la plata pura. Al igual que la hornaza para el oro. Bueno, pues Dios va a probar nuestros corazones si somos fieles y leales a Él, si somos obedientes. ¿Y cómo nos puede probar? Muy sencillo, teniendo otra opción. Y esta opción es el reino de las tinieblas. O yo vivo a espalda de mi Creador y hago cuanto me plazca y obedezco al reino de las tinieblas, que me empujan a hacer el mal, a hacer muchísimas cosas que a Dios le desagradan. O yo me consagro y vivo de una forma agradable a Dios, para así traer contentamiento a su corazón y yo poder ser salvos de la condenación eterna, ya que si yo tomo la mala decisión de rechazar al Creador, al que me hizo, al que me sustenta y al que me provee, entonces yo lo menos que podría recibir después de tal agravio es una condenación eterna, ya que estoy despreciando al Creador, que no solamente me hizo, sino que también por Él estoy vivo. Este es el dilema que tiene todo ser humano. ¿Voy a obedecer a Dios o le voy a desobedecer? En este reino no hay grises. En esta vida no hay grises. ¿Por qué lo digo? Porque yo no puedo decir, bueno, yo ni estoy con el reino de las tinieblas, ni estoy con la luz. Yo vivo a mi vida, a mi forma, como yo entiendo o como yo comprendo que debo de vivir. No hay grises. ¿Por qué? Porque hay solo dos reinos, solo hay dos señores. Y bien dicen los evangelios: el que no está conmigo está en contra. Y en otro pasaje dice que el que conmigo no recoge desparrama. En otro verso también dice que nadie puede servir a dos señores. ¿Por qué? Tú le vas a ser fiel a uno y le vas a ser infiel al otro. Por eso hay que tener una decisión firme y tomar una decisión correcta de a quién voy a obedecer: o al reino de la luz o al reino de las tinieblas. Ese es nuestro dilema, y dependiendo de nuestra elección, entonces vamos a vivir por toda la eternidad en un lugar placentero o en un lugar de tormento. Que Dios los bendiga, y será hasta una nueva entrega.